Ni bula, na yacaqu o Monique Maria, au gole tiko mai Navakawau, ena tikina o Vuna. I Taveuni, o Navakawau e levu duadua na wiliwili ni lewe ni vanua e tiko vei keitou. Na neimami source of income, na tei dalo ga, na yaqona, ia e so e tei vegetables vaya, ia e sega ni levu baleta na qele sa sega ni bulabula me tautauvata i liu. E levu na dauniteitei sa musuki tu vakalevu na kau, ia e sega ni kila na yaga ni musu ni kau. Na musu ni kau mada ga e vakamataina, e vakavuna mada ga na maca ni vakaso ni wai. Mai na oti ga na neitou vuli mai na wakatu, keitou sa mai dabe na matataki Vuna, sa mai tovolei me bucini dua na neitou tei. Sega na neitou ilavo, tou sa mani valalai ga mai na vei poly bags ya, so ga na itei ga vakayagataki tu vaqo vei keda qo, sa mai tekivu. Ia ni sa lai rabailevu, sa lai toso mai o ratou na Ministry of Forest. Sa lai so tale mai na veikau sa toso cake tale me vaka na kau dina, e. E sega soti ni levu na mataqali kau sa tei tu qo, ya na yasi ga, na vesi, na dakua, vata kei na kau damu. Baleta ga ni keimami tu vaqo, na sega ni dua na tamata me cakacaka duadua ga. Na vanua keimami sa toso vata tiko qo na tikina, na vanua, keimami sa na lomavata kece me baleta na vukei ni teivaki ni veikau. Baleta na tikina o Vuna dau kilai levu tu na maca ni wai, Taveuni. Na tikina qo o Vuna. Ia ni na mai teivaki tale qo so na kau, au vakanuinui ni sa na solia tale mai so tale na bulabula ni qele, na vakaso ni wai mada ga, sa na, ko sa yali tu, sa na lesu tale mai. Me baleta ga niu dua na Taveuni Wakatu champion. Ia au a vinakata me lesu tale mai na noqu veikau, na veikau bula ena tikina o Vuna, na kena vakalesui tale na veika sa yali tu me lesu tale mai.